Ia, ia le tua nei tu la leso. Ia o le tatou po kalame masani nei. Ia o ta ua ole mana ia. Ole mana va o ngā luenga. Ia ele amataina ala le tatou po kalame ma le tatou whaasoe nei tu la leso. Ia se ia tatou a matamu mo se talo. Ia vai le tua o le mātou te mā. Ia mātou te whaafitai pēa lau o fio o nau lau tau singa, lau puipuinga ma lau taitainga. Ia ilo mātou ola. Lea ua mātou iei nei, no mātou pāsiere o ngā tonu ngā le mō nei aso. Ia o whoringa wa ia o mea mātou te iloa ai, ma whaamanato mai a te mātou, o loo soifua o lau fia. Wae le mawhai e se potos tangata, o na whelua ina le malamalama, i le pouliuli ma le pouliuli i le malamalama. Ia e mai se foi, o le wha ngā solonga, o le taimi o le aso lo mātou atua, ua nā o le mana o lau fia. E te mawhai ai o mea umai alai i lau pule whaito tas. Le lielo mātou atua, whaatai o maua pēa le malosi, ne o mātou tangata, ia i nei tū lao le aso. Ia o le a, o sauni foi, o te whasoina la upu nei, a fiafi no mātou atua, ta maa o se ngā luenga e whai a fua, o se ngā luenga e le mawhai o na whai tō tasi, e le mawhai o na fai e se tangata i sona i loa ma sona poto. Leli i eno mātou atu. O le ala leo o te talo ai ma wala au lau fio. Anga lei mai lau fio le faso ine o lau upu nei fiafi. Ia fo wai mai le loto mau ma le loto mitala. Le poto au mea lofa. Le poto lea na ole atu ai solo mona i lau fio. Ia e leo se poto mita ai o se tangata. O le poto ina ia mātou i loa ai o na whaia o lo fina ngalo. I le loto e maua lalo. Male alofa ina ia whapena o na mawhai o na ulu ia i whina ngalo maloto o lo nu malo ainga e maise o lau e kalisia leli i ero mātou tua o to talo i lo nganga pa ia a fio maia oe le afiafine ia e te moli o lau upu ia i nganga ma whina ngalo maloto o to ngata e maise o lau e kalisia pa ia le afiafine nei tau lava ina ia wha o ngā mailo ngutu malo to ngata pa nga yo foi lo lau faiva malo mutu lo mato tu ia ai moli o lo nga pa ia la upu malo fe au ia le ai fina ngalo maloto ia i nei ia mataina e lau fio fa wina e lau fio amaya ia o fa pe fo la ia o le o na le nga ai matua vi ia oe ma vi ia oe nei ma soma nei se o atu i le fa vau la ia i lo suafa pa ia lo suafa mamalu lo suafa sili ese lo suafa e mau lunga e lau tele lo loto le suafa lo tumu le alofa male alofa muti vale le suafa leo o lo mato o le i o Yesu Keriso o te talo ma vala au tu amen ma amen ia ia le tu nei tu la leso ia e toi fia whatalo whatu e foi ia le nei au nanga i ni tātou po kalame masani o le mana i o mana vangalu ia i lau whasausaunga sa mua ia i nei tū la le aso ia maloso i kumanuia ma lo langi ma e manatu maritari tonunga ia o lo whapena o na launga te sia i tātou huma i le alofa tū noa o le tua ia i nei tū la le aso ia malo sa i malo whapalipale ia i whiau mangalu mai nei aso ea ele ngata idea ia te fatalo fatu ai foi le au fenga no pa ia le tua ia fa kai le talo o lau te talo ia o le o lo mau ai pe foi le malosi so el fatonu maniso wa na le tu o lo fa pena o na auto va mai tono le nei studio ia o lava ia le folo ina ma le tufa atu ina le ia o le upu fa ina le tua ia ina nei foi aso ia le ngata foi lea ia o le tino keriso le au pa ia le au pele to e fatalo fatu nei tu la le aso le ngata foi lea o ma pa anga grupo ia o fe lava o e fio ai ia mai sai malo ai mai mo mai e foi nei tu la o le aso ia to e fatalo fatu aso oi ia le o pele nei tu la le aso se fatalo fa lea o se to e fa feilo ai ia i lau tapo inga Samoa e o paia mausa le ngata i leo lau whainga luanga paia le tua le tine o Keriso ia mai se wo ma paanga a inga
mai la to fia pea e fa pe na ona tuli mata ia pe ma muli ta ia pea ia polo kalame al nei foi ala leo man nei ala ta ia foi man nei foi ministry ia ma lo so fo manuia ma lo le langi e mama ai tatou tele io ola ile tatou tusi ma tatou fa ma lo si le fia fini ia e toe fia mo moli atu ia se fa te tele i tatou sponsors i company foi ma pisingisi alo ma tama fa na o samo ia o latou lango ina pea ia le nei ministry man nei ala leo man nei ala ata ia ele ngata foi lea ia o ekalesia ma ona le tua mo latou falitua o latou uma o lo fa pe na ona tutu mai le ao ma le tau au fo ia fia fisosoani ia au ala va fa ala uteleina o le malo le tua ia i nei la rangi o lo to wa fio ai mata to wa ma wai ia le talo ala fangia le tua ia matua lilingi ifo ia ana fa manuanga ia i lunga ko pisingisi i fa pele kalesia kiso ia ma ona le tua ia ai ye le manatu ai tato tele i yo o lava fo i le tato fa so nei fia ia e toi fia tutu watu wa ia se fautuanga se lapta inga ia se na ona fa ta oto atu yo o tafa nei fiafi ia le lo saunga le mu lungo le ala ia tautua na ma oe no saunga le mu en manatu male tato nunga ia inisi o ngā luenga leo ma nava mai foi nei taimi leo anga ia tu mauta malawa ia o le fautuanga masani el globo ia tautua na ma oe lo saunga le mu a fai oe o tamale sa e usu seu le taeao ia anga isa o le fale fai se malolonga ia ai foi ia sauniuni ma pena foi ia tonu lau a vela le kuka tina nei taimi ia tali el sua ia lelu anga isa o le fale ia nei tu la ile ngata foi le afai o sitina le sa u suseu foi ono fe au manga bueno nei ia anga isa o fale le taimi fai sina malolonga ia ona fai foi le nisi fuanga le anga le ke sa ungia le aso sa o tama ia male anga falolo le ngata le nisi o si o tato watunu le wanga ia tutono falfenga wenga nei tu la aso ia tautuana ma oi o le fautuanga la vaitasi el globo ia lo saunga le mo tautuana ma oi lo saunga le mo lungo le ala lo saunga le mo tono falfenga wenga ia a walo lo te lumana ile lei ai le ngata ile ina ia o atu ile aso sa o tama ia o lai te manuia ile o ye se afaina vo ile o lo soifua ono ni fala vela tupu matulanga fa pena ia pe tausi le lei ma va ai le lei lo saunga le mutu tonu o fale fainga wenga le ngata fo le ini si tato watu no o lo ilungo le ala nei tani ia wale a mi fo yo alo ma fa nau ia ole fa manatu masani lava nei o unanga ia tautua na ma oe lo saunga le mo vai fa le tamaiti ia taliu fo i mauta malawa ia vai fa le fai toa vai fa le fuspa u tamaiti ke u ai ko sala ku ia lele i fa ka u lo pela u o le aso tama ia oni fautuanga ia oni tu lalo tau lava ina ia fa ta oto atu yo o tafa ia e ye lungo le ala nei tu la le aso lo saunga le mo le ngata ilea o le saunga le mo le sio uso atangata ke le masangi le ete e lungo le o le awala uma o lua matangata na ia o le tai ile tai nei ia o se toi fautuanga le e fatati atu ile tato wainga pele pa ia mal malu samo ia ni nei tu la le ke fiel manatu o le tato wanga isa o lo ile tato pasoa mane tato tusi leo e tanga ifo ilungo le o le tato screen lewa ye le tusi o le Filipi e fa ia tasia si fa yupu le i leo te fia au mai a foi le ia fa au o se tu lo ia le fa soa ia nei fiafi ia atonu o ia me uma na supu ai o le tau o le upu o le atua o le ato e fangu mai te o le kemisiano le tangata fa atua ia le tangata pa ia ia o le au pa ia male au pele o le tino ke wiso
ona tele se fe au tele se fa manatu o lo iai le fai upule tasi ona o le ekalesia lea Filipi o Filipi o le ekalesia mua lea na nga iai le apostolo Paulo ilanga malanga longa lua mana tu le malanga nga uma i Efeso malanga le nga ui mai auta ele o mai se va malanga longa lua na uma foi na tapena ia Timoteo i longa ngu i lusa ma teipe ko ngunga closer ngunga ono ngunga le nga ko fo i le apostolo le malanga mo al malanga longa lua le usau le alanga o mai lo ilalo i mau ai lo Timoteo i ngawa ko si le fiel me fai le apostolo o mau mai lo i mele o Efeso ai ke wo uma Efeso ko nga ia ko nga i le tu i west wanga ingai west wanga ingai sifo le tala ia ai fa mai lo le nga pa ia awangi e ka kala i Asia ato le ko tu ia fa lo nga ilo la apostolo nga lunga ile ngu ka o te ro la o inga le nga ilo la ia la apostolo nga le falinga le ka la ka malo la ka kalo mai oi ile mea ka o maskongia ole afo ipe ole konkingeka o Europa ye ilunga o nga la le le ngule ka o Filipi le ngalu o kusala le kalesia mo ale ai lunga le mea ka o Europa le ngalu ele apostolo Paulo kusa male fa alinga le nga mai ele tua le kamalo le kal mai so ngai ya le ngalu elo ake walu ko alu o maskongia ole mekele pe ole konkinge kai lunga i Europa ake wala ku apostolo malanga la ku len in mele ta o Filipi ole kalesia mo muala le ai lunga i Europa ndenga ka la ku la wo ye yale ni kalesia la ku wala apostolo sole o quelle fingi le kalesia quelle loco femo wo ye kamalo lo pong me pong isoro mara le faiele kau kele do ai lenga o chala o ila lenga lela ye le kusile le o te fia o le kalesia le Filipi e makmuka ukia pa fai kau le nga le kalesia le vai ye voi le ye nga o le fai e chapter o kusile ka ko va ai se o onga male mele nga fai le kalesia le Filipi ma ka ukia le ala le wa o le chapter muni le o ke fia fa so ko le fia i me nga fai le kalesia le Filipi ma ko la ku ele se pa wa le o le ai nga wa ku ia le apostolo Paulo ele ai se farisa o mai nga fe le apostolo ongu lawa ia tangata Israel kanga ia wale nga fa kafe mai e a foi le papernia ia so me kaimpersia o la ecosystem nga ave kanga ese kanga o loma le ku nga kula mai ese nga system ele ko ave sia kanga fa tangata tau ai nga waku kanga ka folele kong waku wa kanga kai kong Israel ese ala system aroma ia o papelonia me kaimpersia ma eden sala ku ave ku kanga o tanga tala Israel la ku la apostolo pau le ngu ngafe i la apostolo ma ku le ngalu o le vision ala ku ele se sunako ele se fale kakao o le ngulia ala ku e fai lunga au fai fo i ku le ai e kele me fai ku ngale se sunako ala ku ola sole e kele fo fingi e kele finge tanga i mele ka o Filipi ya le ala le tusi le ke e kasi ala si fai ku le o fia au mai le fingi se ka ke fia karkala o ai ma fai fo le ya se
Neu ngofo ia au mai foi le se ka ko kilo ia le makau kia ngai ka mai ekalesia si ka mai Filipi ia amale kalesia mo foi le i fea i Europa i lunga ole area a ko le ka o maskongia ia si ka ko va vai le fa tau la foi le a mai le foi upule foi le tato te va vai pole a se fe au o momoli mai to tonu ole vesle kas ia mo kako ngai kai mi wo kako ia le anga kukusa Filipi makako o Filipi o ngu ese o Samoa New Zealand Australia o ngu ese le nga kala i mai e apostolo Paulo ia le kala le o le anga o kofinga nga o le vala winga nga le apostolo Paulo nga vala au ai vala au sa o mai Yesu le langi ka kale o sau po Paulo wanga muri yang sui longa ngo ya Paulo longa ngo o Saulo ia ale tangata foi ole Israel mongi pat leanga ole kaiminga lenga fa cafe ai pa cafe Israel lenga cafe aku lenga i mama ko ka leo oi o Saulo po Paulo lenga fa nga ulunga i le mele wo ngile me ka o Turkey ile ngu ka o taso i kirikia o Paulo la po Saulo nga fa nga ko kongu mele ka o taso i kirikia lawa i ngoa nge ya Turkey po Turkey ia le area nga ile nga ko pulanga nge wo ka ko ia artanga ta ia ole Peru ole Peru sa Peru ia se o mai a fai tau mo tu la le fa ipule ia na fa mata tala tu ile ole tato fa soa ia i nei fiafi ia malo sa ia le tu nei tu la le fiafi tasi as foi ipule ki fia mai fa futuro ia fatu tu ai foi le se fa malosi ia mo tato uma in nei fiafi mai se le tino ke wiso male au fa ko o so matu fa fine ile au pele le au pa ia mo tato le fiafi nei le foi pu la le se fulu ma de valu le au fai kaua pa mai a ua ia te au me uma ua tele lava ua atoa mea ia te au ina ua o maua e au mai ia e pafaroti o mea mai ia te outou o mea manongi le lei o le taulanga e talia male malie ile atua neo kou whaalongo i wha mai ea o mea e manongi le lei ole taulanga ia le tu so e vai falei o mea manongi le lei ole taulanga e talia male malie i le atua ole mea manongi le lei ole taulanga e talie malie i luma wai i luma ole atua o lona winga ole taulanga a Filipi ole taulanga lenga nga sasala aku le manongi ole taulanga a Filipi i luma ole atua o lona winga la nevia o loo mana o mia pe fia sila le atua pe fia fofonga le atua i se kaulanga oele ke mai mo mai le fia fini ma se kaulanga tangata le kaukala aku le fia fini le fe mai ole mea e manongi le lei i fea i luma ole atua o longo winga ngisi upu longo winga e taua ma e tatau ona tatou faia ni taulanga manongi lelei i fea o fea ave i le taulanga o aia ave i le taulanga le fa mai ele apostolo Paulo i Filipi o taulanga e ave le atua o longo winga o lau taulanga ma lau taulanga ma tatou taulanga e fai e ave i le atua e tatau ona manongi lelei ko vai e le kalesia sika mai e kalesia Filipi
le fai tau ye e kele fa finge e kele fa finge le kalesia le ai vava ai le kalesia ele o se kalesia fo le o mau so la ko fresa po o mau so la ko fare kakalo po o mau so la ko fresa po wale fam ele se sunako o le kapua i tanga tai lunga o le au vai i kua pā o le ai vai le mele o fai i le kalesia ai kira ai fai tau i tua le kusi o konito le mensena i le aposkolo le kalesia le le kilo i o le fai mai o le ka ue le aposkolo ka ingoia Epaphroditus o inga halu ma le kaulanga foi le a Filipi le aposkolo ngalu markaka le ngoya Epaphroditus o le kangaka lea o le kangaka e sau mai le ngu foi lele o Kolose o le kangaka le o Epaphroditus o ia ngonga avele kala leilo ilonga ngu o Kolose awa ele ku vai ya aposkolo me ka o Kolose o le tangata le vai le kangaka le o i me ka o Filipi ia Kolose ilalo le south o ngai Kolose ia i le ku o lengi po o Christ le kemingi ke mo e Kolose ava aka o ia Filipi o runga i fia i Europa ia vai tangata i fia o i male aposkolo e o mai lea mea e mamao mea o mai o kangaka fo i o makua i komita lo lako wola i le kala le ma le mele ka muli e le aposkolo le aposkolo le ka muli e le fo ela o ko i Timoteo wa le malanga longa lua le lenga waku mau ai le mele ka o Filipi malanga longa lua ia anga o i nga fale pui e fo le aposkolo i le ngu le o Filipi kalua ia le kala inga o le kala le nga fale pui la o masila kai minga le wasui de kanga kai ko lua ma aposkolo sila nga wa keva pa na pa yo manga o ko mai yone mariko ile malanga longa lua ai muso le aposkolo pa ai sia le nga o malanga mua ele kai o ai ko fia fo i Jerusalem le ala o aku lo ko fo i malanga mua o aku fi nga o pe tome ko o Jerusalem ya pe teru mai yone e ave il fi nga ngol pe ko fo i lo i o Isuria saungi mel malanga longa lua ia ai manga o loa la ia ka ko uso pa na pa ko o mai malonga ka senge le o ione maleko ai muso lo la paskolo piki mai lor ka le mo yasil o sila nga o aku malekusi nga vaku iko inga Jerusalem avaku ya pe ma yonge mako inga o le kusi ave e lau o le ka sia lai Antioka Isuria e lua Antioka ko le fiong pa ia le tu ole Antioka Isuria le sa fai ma senta o kala inga la apostolo Paulo o le si Antioka e ke mau ko kongo le mele ka o ai maina Asia po Turkey i le kaimingi ne ala e fa longo mai le fietingi i le me ku le kale sia le male amakanga male mea pa ka ko kilo e o le kale sia mo mua le Europa ava i le mele wo e maka ukia le kalesia ile mea ka o le foai ele ai se e kalesia kukusa ma Filipi ile mea le ta o le foai langa le ka ukala ya aposkolo i kalungo o alu waku i Maskonia e mako ile ai ma se e kalesia nga feso soangi mai e kiau i o puapuanga nga o ko wa Filipi wale kasi a wa kulua wale kasi a wa kulua loko foa i marko wa lofa e kia la we fa longo ye le fefini ma ai pe o fai upu le o mai fa sole o le kalesia fai kaulanga mangongi fai foi la leche mai mo mai le fefini mai fa longo mai le ile folo ina upu ale tu o sea o nga ke le mo se ekalesia pe fia ekalesia sa mo le tu tonu o New Zealand sa mo America Hawaii kukuila
savai o polu fea lava i se mea ka o se ekalesia e le o i se fe au mo e male ekalesia le tenga lue i kukong male tangata o le atua i le mele kupu i skama i ekalesia au le ekalesia le se farisa e le se sunako a le ufa mai le apostolo Paulo i le kusi le fa mai ia o kou oli e le au o le pule o le oli e fa au ku e le kusi le Filipi ia o tou oli e le au noa me le lenga nga kupu le me o le lima fo ai o tangata o Filipi o nga o lai pung ai le oli le nga ka nga pung ai le oli a lai pung ai le mea ka o le lima fo ai o le fo ai le kau kala le apostolo Paulo i ia Korinto le fo ai le fa mai auanga i faia mar fa kawanga auanga i faia mar fa kusa ai ia fo ai mai fea mai lo loto ua malie lo loko le mea le la e fo ia fai i le loko malie fa penga mal fo ai le ndanga le fo i fa makala e Paulo ia le kalesia le ai le ekalesia Korinto ale fa ele ai se ekalesia e kusa ma o ko Filipi inga o sau ngai masko ngai le amakanga o le kala inga o le tala le ele ai masesi ekalesia umalenga fo ia ko la paskol nganga le lei mai mafiso angi mai ile pua nga o le apostolo Paulo nga oi nga Filipi ai wale fai kasi le fa mai ka me fai lua o fa lua fa kasi fa lua kau ke le lope nga alu fa kolu fa fia nga fai Filipi la sia langa le pung ai le odi o le pung ai le langa le ka kalo la apostolo Paulo ale ka kalo e vai ku le sau o me alo fa ia nga lo ko fa o ti va ale umi pe fia masinga ko sau e fa o ti mereci uka olea o me fo ai mai le kalesi le se o nga moka ko ya ila to ole o e avele kala le no ngo winga o ka ko e kalesi male o fa ko o ka ko e ka ke e faia le kaulanga wa le faia ke le kalesi le ko faia le taulanga le ka uisi e kalesi fa mai e fai le taulanga mo nu esi le kaulanga la le fa pe le nga fai le nga fai le fo e ao ala i kele o kai o lo le kai mi wa ko re kanga kala a koleki mai i au mai lo ai vai a kusi kama i kalesia fa fingi ai vai le mele e maka o kia le kalesia fa pe i mai lau tau langa ne ke fai i le tu e mangongi lau kau langa le fai i le tu o le fisini nga ne fi ke usiano ma lau fa tua mai tato umai le fiafingi le tino keriso uso matu fa fine le au paia ma le au pele le ekalesia i Samoa le ekalesia i New Zealand le ekalesia i Australia le ekalesia i Amerika le ekalesia i Samoa le ekalesia i Kukuila le ekalesia i Savai le ekalesia i Upolu o fa ape i mai lau taulanga e manongi lau kaulanga ngai fai le wai fa longo ye a manongi e kalia e le tua ai ale manongi o longa winga e le kalia e le tua la lo winga le me fa pe va ai fa le lau taulanga po fai lau taulanga i se mea ke maua i o lima se mea ke maua mai o lima ma se mea ke maua mai lau ngalu wenga e fai taulanga e lai mea ngai maua mai lo wafu ona manongi le o lau kaulanga e fai numa o le tua o ngā lea o ngā kalia lea e le tua a fai e ke maua mai i au ala sese e ke maua mai ni pingo e ke maua mai ni loto e ke maua mai sisi mea ke maua mai ka longa fai kupe nga e saula ia fai lau wafe pe fia afe e ke fai kaulanga i le atua o le fisili o mangongi lau mea ngai fai o manongi lau taulanga ngai ke avea i le atua o le kali e le ai e le manongi o ngai ke avea le mea mai i le atua o ngai ke avea le mea ngamuleanga i le atua
ele manongi le kaulanga nga ke ave le tua aisa leanga o le mea ngo o le mea oi o sia o nga le motato ia fiafi ngi le mele o le fai o le taulanga fai ile mea o fo ia tu ele tu lo amalo lima e fai ai lau taulanga ile tu e avaku e manongi le lei o le taulanga e talia i luma o le tua aisa leanga o le mea mama o le mea moa mai lo wafu au ke avea se taulanga e leo se mea moa mai lo malos e ke fai kaulanga i le atua ia e fai ai se mea foa ia koe le atua yo ko ao mo kako lima nga fai ai le taulanga i le atua o e vai le kemi ngala ko i ka vika o si taulanga i le atua i le faka fai kaulanga aruna nga manga o aruna e avaku fua povi ma me o se kaulanga kala ka vika le ai o ke le fia fai kaulanga i lo atua i mea e mau fua le ala o fa longo i le fia finge le kalesia o le ase o onga motato o le ase o onga mo le kalesia sa moa le e kalesia ma le e kalesia ma le e kalesia ma le e kalesia o manongi me ngaku ke fai i lumo le tu ke le kuskusurima o ke fia kaukala i le upo le atua leanga o lea o inga iau ia o fai taulanga i le atua i se mea mangongi se mea e maua mai lo wafu se mea e maua mai o lima se mea o ngalue ai se mea o polonga ai o te fai taulanga ai i lo atua o ke le fia fai kaulanga i lo atua i se kupe fo ai fua mai e se sikangaka po so uso po so wanting po se si o lau whangau mea mai o ke fai kaulanga i le atua o ka se manga i o ke le ia lua se fulu mai i lua se fulu lima se fulu fia a mai e ka maiki a lela e alu e ke mimika i luma i le atua ai ke le i polonga ai ke le i akfu ai lo muauru se kolou sa moa i le via finmi o whape i mai lau taulanga ngai fai i le akua o mangongi au mea ngai fai e ka lia e le atua e manongi luma o le atua le mea mama le kupe mama le au fai mama e le so au fai ngoi le kaui a mama nga fa kau e lau kupe o lau ngalu le pusa pi supo mama nga e fa kau e lau kupe o le mea nga le fia mana umia ina ia manongi mea kau ke fai e luma o le atua o nga fa manguia mai lea o le atua au e ke fai kaulanga i le atua ngi me leo ngi me mama o me mamai vai le fia ngai tuai e sanga e avea fai kaulanga i le atua i se mangu e ivi de maka i se mangu e pi o le vai se mangu e le anga le kingo e fili le lei mai le lafu le mangu peki le mangu la mole Famaya e whakanga e ke kango le tangata malonga ainga vai le kaulanga le ngawhai o le paseka wha asonga mai e ilo ai le mamoe ale ainga po le lei peo leo ye se ila leo ye se ponga leo ye se ngau pe leo kafe le isu mea whapenga o mea mamai e le ka aua kau ke avengi mea mamai aua kau ke whai kaulanga i le atua ngi mea mamai ngi mea ngau ngi mea ivi de maka ngau ko ulu ngifo e ke le fai taulanga i se mamoe e avaku ele ako ngifo se kulou sa moa malau fa fonga i le fefinge le upo le tua nea lau e fa longo ia mea mama o le mea mama e manongi ai a fai ke fai kaulanga i lumo le tua i se mea ele mama o longa winga e ke le mea o le manongi ko ele kalia ele tua ai le ai ma se manguia ele lingi mai ele tua ia io ao mo lima malo a inga tako vai le kaulanga le nga fai e noa inga ua umale le lolo ngai ke mau le ke neselon mata upo e valu fai upo e lua se fulu man fai upo e lufutas fa mai o nga fai le moa o le fata fai taulanga ia iova o nga ia avatu ai le o manu mama o amangu ia nga ave e no e osi ele kaulanga i le atua
o mangu mama la winga o ia me mangu ia whaakanga ele atua nga ai longa ngu alanga lenga ave mangu ele mamai kokongo o le waa alenga ngofo ngoma ku ese mangu mama e kai fiku mangu mama o mangu ngai ainga e Israel lenga whaakongo mai le atua o mangu ia koke ai awange ai le mangu le va e va le vai makua po le le mangu ia le koe ai lenga mama e pei o le povi ai whaalua i lenga mama le ala ue whaalongo i osi loe le kaulanga noa whai mai ua ia osi le taulanga i mangu mama e le i osia e ngoa le kaulanga i le atua ingi mangu e le mama o le ale aka o le mea ili ngeia unga kopulanga ua kako i se osia tatou taulanga i le atua i mea mama i mea mau mai au mo tatou lima awangi o kako osia se kaulanga i le atua i se mea mau fua pe o se mea fo ai mai e riskaka leanga ke enga e ka vika o sau aruna fa mai avaku umar faka mea ia ma povi ia ma vaku e osia e kaulanga i lo atua mai ka vika no le ai o ke le fia fai kaulanga i lo atua ingi mea mau fua ai sea e loa le leia ta vita ele manongi ele mangongi mea ngai lunga o longa kua mai ka vika le ai fa fea o ele te mai moa mai le fia fini fa pe i mai le taulanga wa mea i te fai taulanga i le atua o e fai kaulanga ingi mea mama o e fai kaulanga ingi kupe mama langa o kele o taulanga i o kako fai o fai kupe a le fesini o ngi kupe mama o ngi kupe maua mai lo wafu le ke alu e ke ngalue i eso uma o lo kokongi le mea ngai fai la kaulanga a fai o e fai ngi kupe mau fua mai niskaka mau mai le loto e mau mai le TAP e mau mai ku ngas falungu so fangua ku nga mai le kau nga moa ke mau mai ngi kupe nga saule e alu e fai e lau taulanga i le tua sa moa leo e falongo longo i le fiafine e le mangongi e le fofonga i le tua lona winga le fa mai e fa mai wala ngona o longa winga wa sala aku le mangongi o na kaulanga i fea i ponga i isu o le tua o le tangata o se le kaukala me fa pe le kaukala le fiongo pa ia le tua ia ngawe lo al kamalo o Cornelio le tangata o se i o le ki mai mo mai e ia o le ke fa soa ku le fiafingi o ka ko o ese fa pe i mele le taulanga Cornelio fape i mai le wala ngakali ai le tua le kaulanga tangata unu ese ye oe ma o mai ka ko ma ko inga le Cornelio ele nga kaulanga le menga fai le kamalo fai mai o fai o nga kaulanga o longa fesoso angi le ngu fesoso angi le fawinga o le sunako i lunga le mele ka o Kaisauria sa ngofo le kamalo le nga o ngalenga ko kofi ele malo Roma e ngofo lunga i Cornelio malonga ainga ole tangata Roma vai e saul kama lo i la loku kar ko ngua fa Roma ai sau i kama lo saunga lue i le kalesia ko ile ayutaya vai le lofo o le atua la usile sila mai le tu le lang o ka se fai kaulanga mangongi kaulanga al kamalo lea o le alofa kasi nga me le nga fai el kamalo i o le alofa i ka ngaka isara elupo tangata i lungo le me le ka o Kaisauria le nga ngofo i le wa fau le me ka o le sunako nga makua i help i el kamalo mo nga inga ea ki nga e sunako tangata i utai va le alofa o le akua nga ka penga ele tu le awala inga ia i lo hai e Cornelio ia Yesu Kristo haleluya e nga ko ngai lo hai nga fa longo ye o ngai lo hai ia ko lilingi mai e le nganga pa ia ife i lunga o tangata o nu ese
o le kai milonga lua le o lilingi mai ele nganga pa ia I fea I ko kongu o Israelu nga lilingi mua I tangata nga Iutaia ma Israelu I ko kongu o Israelu I Yerusalema lewa ko lilingi mai le kai milonga lua lewa lilingi mai lunga o tangata ese ai ko kongu o Israelu I le mele ka o kai sauraya wa ai o le ale tala ale angelu nga fai a wa o mai le manongi o au kaulanga mau kakalo ele nga o kaulanga ka malole wo manongi lumao o le akua walu aku e foi male manongi o kakalo o aku fa kasia kaulanga manga me e fai alu aku o I manongi o kakalo ele nga ongi kaulanga mea ka ku fai ile nge nga ku pulanga o ka ko ye fai le kaulanga ko kuli vai lalo I o fa kasi kaulanga ya malea mole tatou te talo I fea I luma o le atua ona fa fofonga mai le oia le manongi o lau kaulanga o le vi inga o le fa mangu o le pese e te vivi ia tuai mo tatou vivi ia tuai I lo tatou atua ia manongi le lei mea ka ko ke faia I luma o le atua le ala o fa longo ye vai ngai kama I ekalesia Sikama I ekalesia ngala ko faia le mele le fa mai le ase ekalesia e kukusa ma oe Filipi kaluango usau I maskongia le ai ase ekalesia ngala ko mai se fo ai pe oe wole kasi le lua wa fa kele kau kele lo pe fia se fulungi langa le masangi kinganga la kinganga va ia ko ele fai se farisa ele se sunako ola esa ho me e avea viso soangi ele kanga ko le ku le alue ave le mission e support te tanga le alue ave le kala le ngose ale so la pe skolo fa makala I kongo le kalesia le konito ia winga ma mior kama e kalesia le ne ala o ka ko fa longo uma I ai le fiafi ningi e fu mai fasi foi u pule fa mai foi pule se fulu male valu ua ia te o mea uma e kala le la pe skolo ua ia te o mea uma ua tele lava ore ma ko ikele de ua ia ke au fa kai Filipi I've got it no le ma ko ikele o mea le ua ia fa na ye Itu foi pule sono ua atoa mea uma ia te au kele ua akoa mea uma lewa o maua uma mea mga o iai fa kele Filipi you are the best you are the number one I've got it I've got everything vai na ye sole mai sau paki vi ele tua nei fefi mai sau popo mai sau pati e vi ele tua nei fefi fala mo foi la ye fa mai ua atoa mea uma ia te au ina ua maua e hao mai a Epafaroti wale kanga kalenga sa uma mea ia kanga kalenga ia Epafaroti ai leo se kanga ka Filipi ole kanga ka Kolose ole ale mea tanga ta le fai le fe kuri ngai solo le apostolo o kama ia ale apostolo le ngalu lue fatasi male apostolo ile ngalu wenga le tua le kala inga o le kala le ito tonu o nu ese le ala soli le leio kama le ala kunga ngangi meo le lofa o Filipi fa maongi ilonga faiva malongi uke le wo fa moinga ia le apostolo alu e faroti alu o Filipi alu o Kolose alu o Tesalonia alu o Korinto leva mai ua maua maia Epafaroti o mea mai ate o to lan mero o fie la apostolo I ua maua mea uma ua kele ua ako mea uma lenga maua lau ele apostolo
O ai ngā laku mai ia. O Epapharoti, o mea ai. O mea mai ake o kou. Filipi, o mea o kou. Leo o mika i ngei. Leo a koa i a kiau. Leo i a kiau kou foa. I whaafikai ola. Sufulu walu wafer kupe lenga sau mai Epapharoti. Whaafikai kele a Filipi. O le mea mangai ai. E leo ngi mea ngā maua mai poka. E leo ngi mea ngā maua mai TAP. E leo ngi mea ngā maua mai Ingiroto. Pongi Pingo. Po angi mea ngā maua mai ei mea ia whaafikai. Whaafikai Filipi. O le mea lewa. Ua manongi ai mea leo koa. Mai le kou kaulanga leo sau mai Epapharoti. O le makua i mangongi ai luma o le atua. Aisea, leanga o mea mama. O mea ngā maua mai le kou wafu. O le mea ngā maua mai o tau ao mautou lima. Leo a waku i lea kua e mangongi i luma o le atua. Whaafikai Filipi. E le aise e kale sia kusa ma o kou. Ngā o kou a whaafikai. Leo o maua mea uma. O mea sau manga o ai. Leo a koa. Leo a koa mea uma. Mai ake ai. Mai ake o kou Filipi. Whaafikai fo ia Epapharoti. So le o le whaamaongi. Sau mangei mau mea kele. Sau mangei kupe kele. Ngā kele inga ngā singa senge. Whaamaongi o Epapharoti. Vi ia le tua nevia. Leo e whalongo ye. Ne maka ngō fie o le ekalesia. Whai mea mawhai lima malosi aska mai ekalesia. O le ekalesia e kumu i whawhinge. E leo whamakala kala mai le ekalesia le pe ingi ka maloloa. Pe ko fiengi ka maloloa. Ai wha mai ngā ualu waku le aposkolo paulo i kua. O le ailungo le vai kafe. Ne vai ngai ngoi a furu asou. Ia o le whai loku ngā. Ai vai aku. Sole. E ko kele finge. Le whakangisi mai finge kua inga. Le alau e whalongo i. Le mata ngō fie. O le taulanga. A Filipi. I luma o le atua. Whai mai ua manongu. Pei o le taulanga Noa. Pei o le taulanga a Cornelio. Samoa manei fiafi. Whape i mai lau taulanga. O manongi lau taulanga. E mama lau taulanga. Nga e au mai e se au wala mama. Nga e maua i se au wala nga kafe si singa kulo welo wafu. Nga e nga lue ai. Ale nga muso i kavika. Au kako nganga wakua avelo mimika i o. Ala sila le tua. O le mea nga mai e lesi kanka e lewa e lako e mimika i o. Ele i alo iso wafu. O le aka o le mea nga oi. Ne mea mai e lesi kanka ke alu ave o ele manongi. Ele mangongi lei. Ia e mangu le anga. E mai. E mai le kaulanga lewa e. Kele mea le mangongi. Ko e mai. Ia tau ina ia whamanu ia mai le toa ina na upu nei e fiafi. Se upu se tala o le tau tamali i nei e fiafi lau whalong. Ia anga lei atu le tua e poto a le tau tai ana sisena na atu iam. Anga lei atu le anga pa io le tua nei fiafi. Wha atoa atu ia ne nei whamalosi mo le tino ke riso ia ili nei e fiafi. O le atato whai u se talo. Io vai le tua o le matou tama whaftaitele mo lau upu. O mai ala ngā ruenga le a toa lau o ona. Leli ia lu mātou atua. O te lafo i atu i loua nganga pa ia. O ia na te wha atoa. O ia foi na te wha malama i aio fina ngalo maloto o lau no. Mautanga ta e maise o lau e ka le sia pa ia. Ia i le afi le nei tama. Ia lave ina se nganga molo malo. Ale sili ina ia wha malo sia le tino ke uso. Ina ia tasi le tino o ke uso. Se upu se tala o tau tala i le fiafi nei, ua le tau tamali i lau whaafofonga, lo ua li i lo ua tua, lo ufi so soani le fiafi nei, wha ngalo mai au o lau au au. A ia matua fo i atu o mea uma i lau o fio i le fiafi nei, e vi i ai oe, ma wha manuina ai o lau o fio nei e fiafi. A la tu lau te talo i le suafa pa ia, le suafa mauolunga, le suafa i sili ese, le suafa e lautele, le suafa e loloto, le suafa lo tumu i le alofa, male alofa muti vale, le suafa leo lo matawali i o Yesu Keriso, ua o tatalo mavala, awa tuai nei,
le soafa lea o Yesu. Amene, ma amene, ma amen. Ia le tua, ia nei tu la o le fiafi, ia mai ate au nei le tinu malo fo ma fulu, ia o te whaatofa atu Samoa, ia ele nei tu la o le fiafi, tō wha soifo, Samoa.